قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Къылгъан таравигь намазларыбызны, охугъан Къуран аятларыбызны Аллагьу Таала къабул этип, камил этсин, я Аллагь. Я Аллагь, шу Рамазан айны ичинде биз не дуа этген бусакъ да, Аллагьу Таала этген дуаларыбызны къабул этип, гьар бир яхшы муратларыбызгъа да, ниятларыбызгъа етишме Аллагь насип этсин. Аллагь буюрса, къардашлар, бугюн ваъза-насигьатыбыз Ораза байрамгъа гьазир болмакъ. Ораза байрам болгъан заманда эдепли кюйде гийинмекни гьакъында болажакъ, къардашлар. Инсан бир затгъа гьазир боламыса, бир затны этмеге сюемисе, огъар гьазир болагъан кюй бола, къардашлар. Шу гьазир болмагъа лап да бек тийишли болгъан затлардан, къардашлар, шу Ораза байрам деп санала. Шу Ораза байрамгъа гьазир болмакъ гьакъындан эсгере туруп, китапларда булай айта: Ораза байрам болгъунча лап да биринчи гьазир болмагъа тийишли болагъан зат байрам сагьны гьайын этмеге тарыкъ деп айтып эсгере китапларда. Бугюнден башлап, олар ашлыкъдан байрам сагьны чыгъарамыса, олар ашлыкъны сатып алып, огъар гьазир болма герек. Олар ашлыкъны чыгъармайман, имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, магъа акъчамдан чыгъарса онгайлы, бир янына, бир янына шу ярлылар, пакъырлар шу акъчаны сюе, будайдан эсе, ашлыкъдан эсе деп айтып, шулай ойлашагъан адам бар буса, шу нияты нечик болма тарыкъ, байрам сагьны чыгъарамыса, акъчасын нечакъы чыгъарма герек деп айтып, шулай затны билип, билип, ахтарып, шону уьстюнде гьазирлигин гёрме герек, къардашлар. Гьалиги заманда огъар билмеге де къыйын да тюгюл, интернет деп, Инстаграм деп айтып, булай ватсаплар деп айтагъан затлар кёп. Информацияны бир аз заман ичинде, 5 гюн ичинде сав Дагъыстанны бар ерге яйып да бола, къардашлар. Лап да биринчи гьазирлик гёрмеге тийишли болгъан зат шу байрамны сагьны. О саялы бугюнден башлап, олар ашлыкъ да бермеге сюе бусагъыз, ашлыкъны гьайын этигиз, будай болуп, яда башгъа зат болуп. Олар акъчаны чыгъарамыса, шону чыгъараман деп айтамыса, къардашлар, бир гюн, эки гюн алда чыгъармагъа да ярай, чалтлыкъ этген гьалда деп ниятындан чыгъарамысагъыз, пакъырлар, мискинлер кимдир, шолагъа кимдир, нече адамгъа бермеге тарыкъ деп айтып, шоланы гёз алгъа гелтирип, олар байрам гече болгъан сонг, бир зат гьакъында ойлашмай, сразу байрам сагьны берип къутулагъан. Экинчиси, гьазир болмакъгъа тийишли болгъан зат, къардашлар, байрам гече болгъан заманда шу гечени ибадатына оьтгермек тийишли бола, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадислеге гёре биз англайбыз, шу байрам гече болгъан заманда Аллагьу Таала шу адамны дуаларын къабул этер деп бар. Сав Рамазан айны ичинде Аллагьу Таала жагьаннем отундан нече адамны азат этген буса, ону санаву, къардашлар, миллионлагъа, нече юз миллионлагъа да чыгъа. Шонча халкъны Аллагьу Таала жагьаннем отундан азат этип, шу байрам гече болгъан заманда бек. Шолай сыйлы гече. Айрыча Аллагьу Таала оьзюню рагьмусуна къарайгъан гече бу байрам гече. О саялы алимлер айта, шу Ораза байрам болсун, Къурбан байрам болсун, башгъалыгъы ёкъ. Шо гече этген дуаларны Аллагьу Таала къабул эте, шо гече этген дуалар дуа мустажаб, жавап берилеген дуалар деп айтып эсгере. Лап да Аллагьу Таала оьзю къарап, гьасирет кюйде, гьашр кюйде шулай къаравуллайгъан замандыр, къардашлар. Шу мени къулларым арасында дуа этегенлер болмасмы экен, ялбарып тилейгенлер болмасмы экен, кёмекни менден къаравуллайгъан, умут этегенлер болмасмы экен деп айтып, лап да Аллагьу Таала оьзюню рагьмусуну къапуларын ачагъан гече, къардашлар, шу байрам гече. О саялы шу байрам гече болгъан заманда, шу байрам гечени де булай йиберип къоймагъа да ярамайдыр, къардашлар. Ондан къайры, байрам гече болгъан заманда алдан окъ гёз алгъа гелтирип, олар Ораза байрамны намазларын къылмагъа барагъан заманда жувунуп, тазаланып барма тарыкъ. Мен алдан окъ киринип, шону гьайын этейим, гьазирлик гёрейим деп айтып, къардашлар, шу киринмекни гьайын этмеге тарыкъ. Байрам гече болгъунча алдан окъ, къардашлар, гьар уьстюне опурагъы болуп, о шарбалы болуп, башгъа оьзге гийген опуракълар болуп, шоланы жувуп, тазалыкъ этип, арив ийислер гелтирип, миск болсун яда сивак болсун, шулай затланы да гьазирлик этип, олар байрам гюнню эртенине, эртен намаздан сонг арив ийислер тийдирип, арив мисклерине тартып, мен, иншаллагь, байрам намазгъа барарман деп айтып, бир гюн алдан окъ шогъар гьазир болмагъа тийишли. Байрам гюн эртен намазгъа гелип, Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабалары заманында эртен намазгъа гелип, эртен намаз межитде къылып, гьатта межит ичинде ибадатлар эте туруп оьтгере болгъан. Бир-бир асгьабалар болгъан, къардашлар, уьйге барып, уьйден чыгъагъан заманда бир аз буса да бир ашамайлы чыкъмай эди деп айта. Имам Бухариден гелген риваят бар, къардашлар. Имам Бухари ону эсгерген бу гьадисни. О гьадис, бу гьадисде, къардашлар, Анас ибн Малик разияллагьу ангьудан гелген. Малик уланы Анас айта болгъан: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن وترا. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гьар заман байрам намазгъа деп айтып чыкъгъынча алдын, эртен намазны жамаатны къылып, уьйге де барып, байрам намазны къылмагъа деп айтып гьазир болуп, бары этме сюеген затны этип, гюн чыкъгъынчагъа межитге чыкъмай эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Межитге чыкъгъынча алдын оразасын ачып тюгюл эсе. Оразасын ачагъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гьар гезик хурманы ача эди. Хурманы санаву да такъ бола эди, нечётный число бола эди Пайхаммар алайгьиссалам межитге барагъан заман. Ораза байрам болгъан заманда ашагъандан сонг шулай ораза бармагъа, намаз къылмагъа, межитге бармагъа сюннет бола, къардашлар. Эгер де ашамагъа хурмасы ёкъ буса, бир гьалва болуп, гьалва сама ашасын деп айта. Гьалва ёкъ буса да, бир не зат ашасанг, бир татли зат ашап да гел деп айтып эсгере геле межитге барагъан. Имам Тирмизиден гелген риваят, къардашлар, имам Тирмизи оьзюню китабында Али ибн Абу Талибден гелген гьадис эсгере. Абу Талибни уланы Али асгьаба айта болгъан, Аллагь разилиги огъар болсун: من السنة أن تخرج إلى العيد ماشيا وأن تأكل شيئا قبل أن تخرج, дей болгъан. Байрам намазгъа чыгъагъан заманда бу Абу Талиб уланы Али асгьаба айта болгъан, уьйден чыкъгъынча алдын зат ашасанг да, бир татли зат ашап, хурма болуп, шулай зат болуп, ашап чыкъмагъа сюннет дей болгъан Али асгьаба. Ва межитге барагъан заманда юрюп бармакъ да сюннет деп айта эди. Тюеге минип, атгъа минип, башгъа оьзге зат уьстюне минмей, юрюп бармагъа сюннет дей болгъан Али асгьаба разияллагьу ангьу. Гьали бу межитге барагъан заманда, айрокъда Къурбан байрам болсун, Ораза байрам болсун, намазланы, байрам намазланы къылма барагъан заманда юрюп бармакъны ичинде ондан кёп уллу гьикмат бар, къардашлар. Гьали бу мен айтагъан зат жума намазлагъа да, башгъа сыйлы болгъан намазлагъа геле. Тек байрам намазларда шу бираз къатты кюйде, гючлю кюйде айтылына. Эгер де инсан межитге барагъан заманда юрюп барса, шу адам, деп айта, оьзюн тёбен этсин деп айтып эсгере. Ола, Аллагьым, гёресен дагъы, сени зайып болгъан къулунгман, сени осал болгъан къулунгман деп айтып, Аллагьым, сен магъа гёре болма, сен мени гюнагьларымны геч. Ким биле, билип де, билмей де шу Рамазан айны ичинде этген гюнагьларым бар эди буса, шулай гюнагьларымны геч деп айтып, шулай къастына, шулай ниятман, юрегин де Аллагьу Таалагъа бакъдырып, Аллагьу Таала оьзюне ачувланып къалармы деп айтып, Аллагьны ачувундан да къоркъуп, къардашлар, оьзюн тёбен этген гьалда, ола, Аллагьу Таала бизин байрам намазлагъа чакъыра да деп айтып, бармасакъ ярамай деп айтып, шулай арив ниятман, арив къастындан межитге барагъан заманда шулай ниятман юрюп барсын деп айтып эсгере. Имам Бухариден гелген токъташгъан гьадис, къардашлар. Жабир ибн Абдуллагь разияллагьу ангьу айта болгъан: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم العيد خالف الطريق. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам межитге барагъан заманда, байрам намазгъа барагъан заманда, гелеген заманда бир ёлуна барып, башгъа ёлуна гире эди Пайхаммар алайгьиссалам. Мунда гьикматы, къардашлар, булайдыр. Межитге бир ёлуна барып, башгъа ёлуна гелмекни маънасы, шо межитге барагъанда шагьатланы санаву кёп болсун учун, гелегенде башгъа адамлар да гёрсюн учун. Шо адамлар, гёрген адамлар ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала оланы шагьатгъа тутар деп айта. Аллагьу Таала оланы шагьатгъа тутгъан заманда Аллагь айтар дей: «Шу пуланча адам байрам намазгъа бардымы, намаз къылдымы, жамаатгъа къошулдуму?» — деп айтып сорагъан заманда, шо адам шагьатлыкъ этсе Аллагьны алдында, олар шу пуланча Агьмат яда Мугьаммат байрам намазгъа баргъан эди деп айтып, шону шагьатлыкъ себеп болуп Аллагьу Таала гюнагьларын гечер. О саялы иблис алайгьи лаънат оьзю шагьат болмасы учун, ахыры къыямат гюн болгъан заманда оьзю шагьат болуп, бусурмангъа рагьму болуп, яхшылыкъ болуп къалмасы учун, шо вакътиде халкъ межитге барагъан заманда къачар дей, шо межитге барагъан адамлар гёрмесин учун. Дагъы да, къардашлар, бир ёлуна барып, башгъа ёлуна гелмекни дагъы да башгъа гьикматы бар. Китапларда алимлер айта, мунда яхшылыкъгъа ёрамакъ бар деп айтып эсгере. Ай, бир ёлуна барып, башгъа ёлуна гелгенде йимик, гьей Аллагь, гьали болгъунча яман ёлуна барып юрюген эдим бусам, гюнагь ишлер этген эдим бусам, шу яман ёлуна къоюп, яхшы ёлуна гелмеге, таза ёлуна юрюмеге Аллагь, сен магъа насип эт дагъы деп айтып, Шулай ниятны бир ёлуна барып, башгъа ёлуна гелмек де яхшыдыр деп айта алимлер айтгъан сёзге гёре. Байрам намаз, байрам гече болгъан заманда, къардашлар, айрокъда ораза байрамда къатты суннат деп айтмас герек, такбирлер салмакъ суннат бола. Ахшам намаздан башлап, намазлардан сонг борч намаз болсун, суннат намаз болсун, жаназа намаз болсун, ёлда, орамда болсун, базарда болсун, уьйден чыгъагъан заманда болсун, межитге гирген заманда болсун, башгъа ёкъ. Межитге гирген заманда такбирлер салмакъ суннат бола, къардашлар. Абу Гьурайра разияллагьу ангьу, ондан гелген гьадис бар. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Мугьаммат пайхаммар айта болгъан: «زينوا أعيادكم بالتكبير». Байрам гюнлени такбирлер булан, «Аллагьу акбар» деп айтагъан сёз булан безендиригиз, арив этигиз байрамларыгъызны деп айта. Оьзге гьадисде геле, къардашлар: «لينوا العيدين بالتهليل والتقديس والتحميد والتكبير». Байрам намазлар болгъан заманда, ораза байрам болсун, къурбан байрам болсун, башгъалыгъы ёкъ. Шу байрамлар болгъан заманда «Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калималаны айтмакъ булан байрамларыгъызны арив этигиз деп айта. Ай, байрамлар болгъан заманда шулай сёзлени айтмагъа да, шу байрам гече, байрам гюн намаз къылгъынча шу такбирлени салмакъ да суннатдыр. Башгъа риваятда айта, къардашлар: «من قال في كل واحد من العيدين لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير» деп. Ораза байрам болсун, къурбан байрам болсун, башгъалыгъы ёкъ. Байрам намазны къылгъынча алдын шу калиманы 400 керен айтса, дей, Аллагьу Таала шу адамгъа женнетде 400 гьуру къызны къатын этип берер. 400 къулну азат этгенден къазанмагъа болагъан савапны къазанар, дей. Ва Аллагьу Таала шу адам саялгъа, шу калиманы 400 керен айтгъан адам саялгъа малайик... Шу калиманы мен Мугьаммат алайгьиссалату вассаламдан эшитгенден берли бир де мен де къоймадым шу калиманы, деп айта. Оьзге гьадисде айта, къардашлар: «من قال سبحان الله وبحمده يوم العيد», о байрам болгъан заманда ким «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи» деп айтып, оьлген адамлагъа тапшурса, дей, оьлген бусурман адамлагъа тапшурса, Аллагьу Таала, ай, 300 керен охуп, болгъан савап тапшурса, Аллагьу Таала гьар къабургъа 1000 нюрню етишдирер деп бар. Шо айтгъан адам оьлген заманда да шону къабурунда да Аллагьу Таала 1000 нюрню болдурур деп айта. Эгер де байрам гюн, байрам намаз болгъунчагъа «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи» деп айтып, 300 керен айтып бажарса. Муна шулай затланы айтып, къардашлар, гьазир болмакъ яхшыдыр. Гьали гелейик, къардашлар, эдеплеге. Гьали байрам гюн, байрам болгъан заманда терекде чечек ачагъан йимик, гюл ачагъан йимик, къардашлар, бизин къызларыбыз башын да ачып, чархын ачып, къардашлар, Аллагьны сыйлы гюнюне де къарамай, Аллагьу Таала ачувланып да къарамай, эдепсиз кёп айлана, къардашлар, бизин къатынларыбыз да, къызларыбыз да. Гьали бир оьзюгюз ойлашып къарайыкъ, къардашлар. Бу ораза байрам гюн не гюндюр? Ораза байрам болгъан заманда Аллагьу Таала сав Рамазан айны ичинде этген ибадатларын къабул этип, айрыча Аллагьу Таала шо адамгъа рагьмусундан къарайгъан гюндюр. Аллагьу Таала бизге къарай, бир аз сама бизин якъда бир иш болмас экен, тавба этмес экен деп айтып, Аллагьу Таала бизге бек къарай. Айрыча Аллагьу Таала рагьму этме сюе, гюнагьларындан гечмеге сюе. Олар шулай сыйлы гюн болгъан заманда: «Гьей есим Аллагь, сени гечмеклигинг магъа тарыкъ тюгюл, сени рагьмунг магъа тарыкъ тюгюл», — деп айтагъанлай, Аллагь булан давлашагъанда йимик. Эгер де шу байрам гюн болгъан заманда, сыйлы гюн болгъан заманда, бизин къызларыбыз, бизин къатынларыбыз байрамны къутламагъа деп айтып чыкъгъан заманда, башына явлугъу да ёкъ буса, енгил къысгъа опуракъланы гие буса, боюну да ачылгъан буса, къардашлар, тутгъан оразаларыгъызны Аллагь къабул этсин деп айтмакъ булан оланы дуаларын Аллагь къабул этерми? Шо саялгъа шулай затгъа да бек тергев берме герек, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم». Ай, бу Къуранны маънасын чече туруп, алимлер булай айта: Аллагьу Таала эргишилеге борч этди деп айта, къазанма да къазанып, ишлеме де ишлеп, къатынланы сакълагъыз дей Аллагьу Таала. Дагъы да Аллагьу Таала хыйлы ерлерде эргишилени алгъа салгъан къатынлардан эсе, Неге? Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала, мисал учун, эргишилеге тогъуз керен артыкъ гьакъыл берген. Аллагьу Таала эргишилеге гючню кёп артыкъ этип берген. Къади боламыса, эргиши болма тарыкъ. Имам боламыса, эргиши болма тарыкъ. Пайхаммар боламыса, эргиши болма тарыкъ деп айтып, гьар заман Аллагьу Таала эргишини ишлерин алгъа сала туруп юрюген, къардашлар. Ай, олагъа привилегиялар бермек булан Аллагьу Таала Къуранда айта: «الرجال قوامون على النساء», – дей. Къатынланы уьстюне эргишилер салынды деп айта. Ай, къатынлар этеген ишге тергев берсин учун, терс ёлгъа юрюй буса, шо къатынлагъа ваъзалар, насигьат этсин учун, шолар терс ёлгъа гетме къоймайгъан кюйде контроль этсин учун, Аллагьу Таала къатынланы уьстюне эргишини салгъан. Шо эргишини салмакъ да шулай бир уллу рагьмудур, къардашлар. Ай, шундан биз англайбыз, къардашлар, Аллагьу Таала бизин елкебизге шу къатынланы аманат этип салгъан. Эгер де биз аманатгъа хыянат этсек, къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда бетибиз къара болажакъ. Ондан къайры, къардашлар, эркеклени елкесине борч этип шу гьакъны буюрмакъны салгъаны йимик, Аллагьу Таала къатынгишилени уьстюне борч этип салгъан эрлерине тынгласын деп айта. Гьали оьзю сёзню узата туруп, Аллагьу Таала айта: «فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله». «بما حفظ الله», – дей. Аллагьу Таала къатынланы сакъламагъа сюйдю, дей. А биревге яхшылыкъ этмеге сюйген заманда Аллагьу, о инсан огъар ону сакълай. Яман затдан арек эте бере, къардашлар. Шо кюйде Аллагьу Таала къатынланы да сакъламагъа сююп, къатынлагъа айта: «Сизге мен буюраман, эрлеригиз сизге не зат айтса, эрлеригизни айтгъаныгъызны этин», – деп айта. Айтгъанын этсин деп айта. Ай, эрлеге тынгламакъ булан Аллагьу Таала къатынланы сакъламагъа сюйдю. Сонг эрлерине тынглайгъанланы гьакъында сёйлей туруп, мундан маънасына бу дагъы да булай геле. Эгер де сиз эрлеригизни айтгъанын этсегиз, эрлеригиз йыракъгъа чыкъгъан заманда оьзюгюзню напсыгъыздан сакъласагъыз, уьюгюздеги малны, матагьны сакъласагъыз, «فالصالحات», – дей. Шо заман сиз Аллагьны айтгъанын этеген, Аллагьдан къоркъагъан, яхшы болгъан салигь къатынлардан болурсуз деп айта Къуранда Аллагь. Къатынгишиге женнетге гирмеге бир зат да тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «المرأة إذا صلت خمسها». Къатынгиши беш де намазын да къылып, оразасын да тутуп, оьзюн де сакълап, эрини айтгъанын этсе, дей. Къарагъыз, Аллагьу Тааланы борч болгъан ишлерин этип, эрини айтгъанын этсе, къатынгиши сегиз де женнетни сюйген къапусундан Аллагь айтар, дей, сюйгенинден гир деп айта. Бу ерде де, къардашлар, Аллагьны рагьмусу бар къатынлагъа. Аллагьны рагьмусу болмаймы? Акъчаны тапма борчлу эркек буса, къатынны сакъламагъа борчлу эркек буса, аш-сувну, бар зат гьайын этмек тарыкъ эркек буса, замужем деп айтабыз чы, къардашлар. Бар затны боюнуна Аллагьу Таала эркекни боюнуна салгъан буса, ондан уллу рагьму болуп болурму къатынлагъа? О саялы бизин борчубуз къатынларыбызгъа айтмагъа, къатынланы борчу биз айтмагъа, сонг шоланы ваъза-насигьатларын тынгламагъа, къардашлар. Къуранда дагъы да Аллагьу Таала айта: «يا أيها الذين آمنوا», гьей иман салгъан муъминлер, сиз оьзюгюзню напсларыгъызны да, уьйдеги къатынларыгъызны, яшларыгъызны напсларыгъызны да жагьаннемни отундан сакълагъыз. Жагьаннемни оту олай отдур, оьзюню ягъынлыгъы Аллагьу Таала инсанлардан, ташлардан этген деп айта. Ай, шунда Къуранда Аллагьу Таала бизге ачыкъдан билдирип тура, къатынлагъа айтып, гьакъны етишдирме борч экен. Гьали биз не зат айтма тарыкъ, къардашлар, шу байрам болагъан заманда бизге биринчи айтма тарыкъ зат къатынларыбызгъа: башыгъызны явлукъдан байлагъыз. Ай, къатынлар эдепли кюйде гийинмек, къардашлар, шу оьзден адамны хасиятыдыр. Оьзден адамны хасиятыдыр, къардашлар, башын япмакъ. Амма башын ачагъанлар шу къул адамны, къарабашдан гелген хасият, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам заманында оьзденлени де, къарабашланы да гийинишине къарап айыра болгъан деп айтабыз. Гьали шу мен айтагъангъа гёре, Къуранда Аллагьу Таала булай айта. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي. Гьей Наби пайхаммар, гьей Мугьаммад алайгьиссалам. قل لأزواجك, сен уьйдеги къатынларынга айт. وبناتك, сени уьйдеги къызларынга айт. ونساء المؤمنين, бары шу Мадина шагьардагъы муъминлени, бусурманланы къатынларына айт. يدنين عليهن من جلابيبهن. Сен олагъа айт, гьакъына буюр деп, дей болгъан Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммаргъа. Олар къыргъа чыгъагъан заманда, гьали явлугъундан, ят эркеклеге гёрсетмеге гьарам болгъан санланы, башы болуп, бети болуп, бойну болуп, инбашлары болуп, къоллары болуп, Гьа, ят эркеклеге гёрсетмеге гьарам болгъан санларын ябып юрюсюн деп айтып, сен олагъа буюр дей болгъан Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммаргъа. Ай, муну маънасын чече туруп айта. Ай, оьзденлер де, къарабашлар да бир-бирине айрылсын учун, олар шу оьзден, шу къарабаш деп айтып болагъан кюйде, шолагъа явлукъ байламагъа буюр дей болгъан Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммаргъа. Гьали биз билебиз, эркишини авраты гиндикни де тобукъну арасыдыр. Шо кюйде къарабаш къатынны авраты, къардашлар, гиндикни де тобукъну арасыдыр. ذلك أدنى أن يعرفن дей. Сонг дагъы да Аллагьу Таала айта, ай, башына явлукъ байлап, шо гьарам, ят адамлагъа гёрсетмеге гьарам болгъан ерлени, санланы ябып бажарса, шо къарабашны да, оьзден адамны да арасын айырагъан зат деп маъна бере, къардашлар. Шулай маънасы бар, къардашлар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Олар уьюне къызы явлукъ байлагъан заманда, эгер де атасы, анасы айта буса, олар сен терс ёлгъа тюшюп къалажакъ деп айтып, къоркъаман, явлукъ чеч деп айта буса, шо не затгъа чакъыра? Къарабашны хасиятлары булан адам айтып тюгюл эсе, къардашлар, шулай сёзню айтмажакъ, яман да гёрмегиз, эгер де биревлеге тие буса. Эгер де гьали болгъунчагъа олар явлукъ да гиймей, чархын ачып айлангъан буса, Аллагьу Таала олардан да гечедир. Къуранда да Аллагьу Таала айта: «وكان الله غفورا رحيما». Аллагьу Таала гечеген, рагьму этеген Аллагьдыр. Гьали болгъунча ачып айлангъан адамлагъа, тавба этип бажарса, олардан да Аллагь гечер деп айтма сюе, къардашлар. Бу къатынланы къыргъа чыкъмакъ, чыгъып айланмакъны гьакъындан да, къардашлар, бек сёгюле. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «أيما امرأة خرجت من بيت زوجها بغير إذنه لعنها كل شيء طلعت عليه الشمس والقمر حتى ترجع إلى بيت زوجها». Эгер де къатын эрине де тынгламай, эринден де ихтияр да алмай уьюнден чыкъса, гьар бир бу айны нюрю ва гюнню шавласы тийген зат, барысы да Аллагьу Тааланы налаты сагъа болсун, эринге тынгламай сен къыргъа чыкъгъан саялы деп айтыр. Эрине тынгламай шулай чыкъгъанына шулай уллу налатлар бола буса, къардашлар, явлукъсуз чыкъгъан къатын гишиге нечик уллу Аллагьны азабы болма тарыкъ. Шо гьакъда ойлашып къарамагъа зат бар, къардашлар. Мугьаммат алайгьиссалату вассалам заманында, къардашлар, арив гийинип тюгюл эсе къатынлар чыкъмай эди деп айтмас герек. Арив эдепли кюйде гийинип тюгюл эсе къатынлар чыкъмай болгъан, къардашлар. Эгер де гюндюз чыгъа, кёбюсю гьалда гече чыгъа болгъан къатынлар, амма гюндюз чыгъагъан заманда яхшы кюйде чыгъып, гийинип тюгюл эсе къатынлар чыкъмай эди. Гьали оьзюню чархын гёрсетген заманда о къатын, эркеклер оланы сёйлеме сюе, масхара этме сюе, илакъ этме сюе, къардашлар. Гьали шо масхара этип, ят тиштайпалына, оьзюне гьарам болгъан ят тиштайпалына сёйлеген заманда шондан болагъан гюнагьны гьакъында эсгере туруп бир гьадисде булай айта: «من فاكه امرأة لم تحل له ولا يملكها حبس بكل كلمة 1000 عام في النار», – дей. Оьзюне гьарам болгъан ят тиштайпал булан эгер де бирев масхара этип, иланкъ этип, базынып, шулай сёйлесе деп айта, шону авзундан чыкъгъан гьар сёзю саялы Аллагьу Таала шо адамны 1000 йылны узагъында жагьаннем отунда сакълар. Эгер де шо масхара эте туруп, шо этип турагъан масхарасы теренге тюшюп, бу ят тиштайпалардан янында турагъан ердеги затгъа геле, къардашлар. Шо булан масхара эте туруп, теренге тюше туруп, шогъар тийсе яда башгъа оьзге зат этсе, даже ювукълукъ этмей къойса да, къардашлар, ахыры къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шо адам шайтанлар булан бирче бавлап жагьаннем ичине ташлар. А шулай иш болмакъгъа биринчи себеп не затдыр, къардашлар? Шулай иш болмакъгъа лап да биринчи себеп уьйдеги аталар, аналар, олар къызларына тергев берип, олар эдепли кюйде гийинигиз деп айтмай къоймакъ, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатына бара